na playa wesi picula di oro. Viva na mi porta, mi po viva rubite. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora dalia, dalia mira lomba, dalia que mi ma. Dalia tastimami, mami, tambe tastime. Dalia tastimami, mami, tambe tastime. Sata que casina, dalia mira na mi culpa. Dalia mira loma, dalia que mira mi ma. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento, mi tambe tastimele. Y cuasina, mi pora dalia, dalia mira lomba, dalia que mi ma. Yo mi dalia mi tapai. Televidente, awe den nos programa mi tin un persona konosí, un kara konosí, Jeanette Uitkunning. Tabata den e programa aki anteriormente, òf den nos programanan anteriormente, pa papia, por ehèmpel, riba Bopec. Nos a usa su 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 deklarashonnan den e dokumental di Bopec, tambe di Segundo Guera Mundial, pasobra su tata tabata un di e personanan interná den e kampamentu na Playa Pariba. Su nòmber kompleto mes, laga mi pruba memoris'é bon, su nòmber ta Claire Marie Jeannette Noden Heitkunning. Anto el a nase na Boneiru dia diesnuebe di òktober di aña 1948. E ta nos invitado awe den Herensia. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Sí, awe mi ta sinti mi na kas den e programa aki, pasobra nos tin Jeanette. Jeanette ta ko-presentadó tambe di e programa Beku na Voz di Boneiru pa algun aña kaba. Jeanette, bo ta den e programa, mi ta sinti ku bo tin un amor grandi pa historia, pasado. Ora mi tende bo papia den Beku, mi ta sinti e nostalgia ta bin dilanti pa e tempu di ántes. Bo tin hopi amor pa e tempu ei, laga mi bisa e tempu ku a bai, ku lo no bin bèk, korekto? Sí, esei ta. Pero mi ta kere esei ta un kos ku ora bo bira mas grandi, esei ta bin di mes. Mi ta kere ta tur hende ta sintié. Pasobra ora bo ta yòn, bo ta mira e kambionan, pero bo ta biba e kambionan. Pero ora bo ta bira mas grandi, e kambio nobonan ta un tiki Bon, no fastioso, pero bo ta bo ta tòg bisa epa, nan mester kòrda tòg riba kiko a pasa promé, òf kon e kos ta ta. Sí, esei ta hopi bia ta bin dilanti, nan mester ta importante pa bo konosé bo historia, ya, pa bo sa ke bo ta i ya, pa bo pa bo plania pa futuro, pa bo ripití e foutnan ku a sosodé den den pasado, no? No riba base personal, pero en general na na Boneiru. Si mi bai bèk Jeanette, bo ta nase na Boneiru, mama di Kòrsou. No, mama tambe a nase na Boneiru. Na Boneiru. I mi wela tambe a nase na Boneiru. Mi wela ta Jeanette Carolina. Anto su meisjesnaam tabata Peiliker. Anto el a kasa ku Quentin Rigaud. Anto. Quentin ta bo welo Eury? Mi welo. Anto nan a bin biba na Boneiru. Nan a bin pasa honeymoon promé na Boneiru, despues nan a settle na Boneiru. Anto djaya mi ta kere e opa mester a bai Isla Riba. Anto mi wela a bai ku mi mama den un barki bela. Mi mama ta tin un òf dos aña. Anto mi ta kere dor di esei el a keda manera un tiki traumatis kuenti laman. Pasobra nan lo a pasa den laman brutu ke kon ei, anto ya e kos a keda semper den memoria, no? En ta en ta masha amante di laman. El a siña landa un tiki sí, pero en ta hende di laman. Tòg el a biba pegá ku laman, landa tur dia mira laman. Lanta mira laman bira mahos. Pero bo Quentin ta un un persona ku hopi biaha a topa ku su nòmber den kasonan di korte. E tabata manera un griffier segun mi na Boneiru, no? Òf no? Kiko abo sa? Si, ami no konosé pasobra el a fayesé relativamente yòn. Mi mama mes ta tin diesinku, dieseis aña dia el a fayesé. Anto mi mama tabata na Hulanda na e momento ei. Pero parse ku e lo ta sa ku e lo no mir'é mas, pasobra el a bisa mi mama, Kiko ku pasa, bo no ta bin bèk, bo ta kaba bo estudio, kaba bo ta bin bèk. Anto mi mama keda tres aña na Hulanda. Durante di e tres aña E tata muri i un ruman muhe di dje mas chikitu tambe a fayesé. Un di bo un di bo tionan hopi konosí tabata Siegfried Rigaud, no? Korekto, esei ta e ruman mas chikí di mi mama. Mas chikitu, anto el a muri tòg hopi hopi promé ku. Basta yòn, sí. Ta bo a konosé bon Siegfried? Sí, Siegfried mi ta konosé bon, e nan ta bin Boneiru hopi, kuenti politik, i tempu mi ta bai skol na Kòrsou tambe, dado momento mi ta biba serka mi wela, Anto dado momento mi ta biba seca nan tambe un temporada chikito asina e. E ta un politico hopi marcante no, ta di Partido Democrat e ta ta no? Si, nan ta prome KVP mi ta kere, anto despues nan a bira Democrat. E ta conoci pa su expresion no Guyana Frances, su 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 quotenan a bira hopi conoci, Frotter la main por ehempel ta Ta un di su kosnan ku e pasa sembo i mesa ku kos ta. Mi ta kòrda kla kla, ta un di su ekspreshonnan. Pasobra e famia Rigaud por ta e no a sinti e e relashon ei, pero e ta bin di Fransha, no? Nan a bin di Fransha, nan a bai Haiti. Di Haiti nan a bin, mi kier sa Boneiru, no, el a bai Kòrsou. Di Kòrsou nan a bin Boneiru, di Boneiru nan a bai Santo Domingo, di Santo Domingo nan a bolbe bai Kòrsou, bolbe bin Boneiru, asina e heen en weer. A tin tòg un un Rigaud, un Monsignor Rigaud, manera ta bisa na Boneiru, nan a bisa Moshe, Moshe Rigaud, ku ta doño di Fontein. Korekto. Tin un historia masha interesante skibí di dje, kaminda ta kana bin playa riba su buriku. Ku su Ta para kòrda lese den buki di boy. Anto e ta un persona tòg hopi konosí, nan ta bisa ku despues el a bai Kòrsou, sa ku ta hurista el a bira, e ta e ta un famia hopi konosí. E famia Rigaud ta grandi ainda na riba na Kòrsou? No, no tin hopi, no tin hopi. Siegfried ta tin dos yu hòmber, un ta na Kòrsou, un ta na Aruba. Por lo demas, un tin mas? E ta úniko Rigaud, pero nan ta tin primanan si ku si tin ainda Rigaud si na Kòrsou. Manera Pierre Rigaud mes ta famia di mi mama pero mas leu. Mas leu, ok. Bo mama entonces el a bai el a studia na na Hulanda komo maestra di skol, no? Si. E tempu ei ta tres aña nan ta bai kweekschool e kos ei ta yama. Anto djei el a bin, el a bai tra na Martinus Gesticht. Na Kòrsou promé? Na Kòrsou, si. Despues el a bin Boneiru. Despues el a topa mi tata, anto djei nan a bin biba na Boneiru. Bo tata Heit, wanneer den mi pero su nòmber Jean Jules Heit Koening, tabata un persona hopi konosí na Boneiru siglo pasá. El a yega nan, no na un manera masha agradabel, nan a detené, interné huntu ku hopi otro hende mas den un kampamentu na Boneiru durante Segundo Guera Mundial. Pa ki motibu abo mes ta kere ku nan a detendé? El a konta e motibu? Lokual ku ami a tende ku pasobra ora el a bai Antias el a bai Aruba anto el a traha pa Viana i mi ke sa Spritzer si anto un dia el a lanta para den pakus anto bisa nan om mihó na Aruba nan ta tin un hende manera Hitler pasobra Sikiera nan por tene ordu of drecha stop ki kosnan ku nan ta hasi. Ami mi mes no sa kiko presis, pero dor di e uitspraak ei nan a bin kai riba dje, nan a buska su drechinan, anto nan a mand'é Boneiru. E no tabata aleman? No. E famia aleman tabata biba den un stadje ku ta yama Mettingen. Anto e ta keda no muchu leu for di Hulanda, anto e ta den un region kaminda nan tin hopi vlas ku nan ta usa pa lenen, anto tin rogge ku nan ta traha pan ke kon ei. Pero e ta un un vaye, pasobra e ta seru ku vaye, anto den e vayenan nan ta tin plantashon, anto dor di e lenen Bo ta haña dado momento e hendenan ta bai ku paña riba nan man, nan ta kana bai Hulanda bai bende. Anto asina a kuminsá e e warehouse, e e kon mi ku lugar nan e Bijenkorf ku vende ku sena. Tur e hendenan ei ta bin di e religion e region ei. Anto djeinan nan ta kana bai bende nan merkansia, bin bèk asina ei. Te ku nan disidí algun a Establesé keda biba aya. Ma e kende tambe tur famia ku a bin yega Hulanda asina? Den aña dieshete algo den. Dieshete algo. Si. Oke, oke. E ta tin na e momento ei niun relashon ku ku Alemania? Ta ta No, despues ke di men hopi bon kende. nan ta nan ta aleman, Si. pero nan a bai Hulanda keda biba kasa ku makamba keda biba ayanan. El a bin kinan interná Esa papia di e tempu ei ku boso despues? Masha poko. Tin ora ora ku tin bishita ku nan ta kòmbersá bo ta tende algu, pero no ku nos mes ta bai dip den e asuntu ei. E kos ku mi ta kòrda ku e ta e tabata un deterneringskamp. Anto e ta yam'é het consternatiekamp, pasobra semper ta tin kos ta pasa. Ta tin e tempu nan a tira un bom for di un duikboot el a bin kai den sabana ke kone. Anto, bon, nan a traha nan mes duikbril, mi sa kon, pero nan ta bai sambuyá, nan ta bai duik. Anto einan el a kuminsá haña interes pa ora dia ku el a sali, el a kuminsá ku su souvenir shop ta bende e kosnan ku awoki tur kos ta prohibí to. Pero e tempu nei nan ta tra pida koral riba un pida divi-divi, asina el a kuminsá ku su negoshi. Plus saka portret. I ba den e kampamentu e ta interesante no, pasobra Maier tabata sera einan. Maier ta tei ku Brandel, eseinan a keda biba Boneiru. Anto na Kòrsou ta tin Fischer, tambe fotograaf, anto na Aruba ta tin un meneer Bosch, Pero ta tin mas, pero mi no ta kòrda tur e nòmbernan. Hopi ta tin Commodore, ta da un shopping mester tin, tin e buki no ku nan Si, si, si. Pero bo ta sinti ku e kos a duele Jeanette ku el a keda será tòg i nan ya. Bo, ami, ami no por bisa ku e ta tin duele, mi no, nunka mi no, esei no a kòm naar voren, solamente ku ta un consternatiekamp, un, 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 semper ta tin kos ta pasa. Pero no ku el a laga bisa sufri ku nan ta será. E ta konta si ku nan ta kana, nan ta tin ku bai moa mata na Guatemala. Anto na Guatemala tambe ta tin un otro grupo será. Mi ta kere por ta e alemannan ta. E hudiunan segun mi. Hudiunan ta na Onima segun mi. Fontein ke men. Fontein. Fontein ta tin unu so ta e famia Lieberman. Pero einan. Ta tin hudiu tambe. Ta tin mas grandi. Pasobra e hudiunan tambe, hudiu ta un religion. Anto aleman ta un nashonalidat. Hopi hende nan ta konfundi. Aki mesmo ta tin hudiu aleman. Pero Lieberman tambe ta aleman. Ta aleman pero hudiu. Si, Fischer tambe. Ya. Anto e ta bai nan tambe pe hasi. Nan ta bai muha mata, nan ta piki tomati ku koko nan ta krese pa trese pa nan kushiná pa nan. Ya. Bon, despues el a el a sali. El a topa bo mama, ta. El a topa mi mama na Kòrsou, pasobra el a, ora el a sali e ta traha pa LD Gerharts. Anto e ta bai Kòrsou pa kumpra hariña ke konei na groothandel pa bakerij. Anto asina ei nan a, anto e ei tin un kos masha straño, paso e tin un. Mi sa ku ta primu òf achterprimu ku ta den e mail industrie na Haiti e tempunan aya. Anto e manera bin Antias un biaha topa nèt e tempu ei mi mama ku nos ta na Kòrsou nos a topa kuné. E ta yama Hans, Hans Heidkönig. Anto e ora ei nos a tende ku e tambe ta den e kuen di kumpra meel, groothandel, kiko masha toevallig, no? Anto despues tempu ku mi ta biba na Hulanda, mi a bai bishita e meneer ei su ruman muhénan. Nan ta biba otro kos toevallig. Riba un punta, un kruispunt bisa aki, anto nan ta biba riba e volgende kruispunt aya bandanan. Pero ya, nos no ta sa ta via via di un otro famia nos a bin tende ku nan ta famia, anto ku e ruman hòmber ta na Haiti, anto via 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 nos a bin topa mas bai bishita nan un bia, pero nos no keda ku masha kontakt tampoko. Oké, ora nan a topo otro na Kòrsou, despues nan a kasa. Nan a kasa na Boneiru òf na Kòrsou? Na a, mi mama bin fakansi un bia akinan. Anto ora ku mi mama yega akinan, mi tata no ta tei na airport, un kos asina. Anto LD Gerards a bai top'é. Anto e di si, Jules a bai landa na na lak of ta kiko, anto e ta bai tira piská, anto el a kier a bai drenta bou dje koral, lugá el a keda pegá ku su koral den su kabes ke kone e ta tur na herida ku kos den su frente aki. Anto ta asina mi mama bin top'é aki na Boneiru. Bon, nan ta konosé otro di Kòrsou mas o ménos, no, pasobra mi mama ta traha na Martinus Gesticht. Anto mi tata ta keda na Zeemanshuis, ku ta e e kaminda kaminda e bar e ku yama e ponchesnan ta mara na otra banda. Ba asina nan a sera konosí topa, anto mi mama bin ku su amiganan, nan a bin pasa fakansi akinan, anto djei mi tata a bai Kòrsou bai pidi mi wela pa kasa kuné. Asina, i di bo. Na kasa na Kòrsou. Na Kòrsou tambe. Na na Kòrsou, na Casa Blanca mi wela ta biba. Ok. Casa Blanca ta un lugá konosí na Kòrsou? Mi konosé. Sí, awor ki ta kranshi no. Ah, einan ta Casa Blanca. E kas grandi heel asina, net dilanti di Pieters. Ja. Anto e rami Boneiru a lo largo forma nan bibakinan i boso a nase. Boso ta dos ruman so no? Sí, dos ruman. Ken ta Anto, ken ta mayó? Ami ta mayó. Pero el a biba promé na Playa Pariba, Playa Pabou. Lami wak pa mi papia ku e kensio. Mi kier sa nan ta biba den e kas di di kaminda Rudy Domacassé ta biba oki. Einan nan a biba. Despues nan a bai biba na e kas di Shon Michael, banda di Impo. Den e temporada nei ami a nase. Anto despues nan a biba den e kas di Shon Bubu Boy, kaminda de Geusnan tambe a biba, un kas ariba abou ku ta tin patras di nos kas, banda di e Kaminda bar. parkeerplaats di Maduro Sí, ta. parkeerplaats di Maduro. Einan nan a biba, einan Ria a nase den e kas. No den kas, den hospital, pero bibando einan. Anto despues nan a verhuis bin kant di laman ei. Anto einan esei tabata Un e negoshinan kaminda mi tata ta, ta tin manera un tienda, anto patras e werkplaats eigenlijk tabata un zoutschuur. Nan ta warda salu eiden, pasobra Helmond nan ta tin e salia na na lak. Seke Helmond ta na kumpra e kas? Segun mi, mi wela a kumpr'é for di Shon Yet ku Shon Dine ta ke. Mi mi por bisa sigur sigur, pero. Si pasobra caminda Chani Garden ta ta, mi ta bis'é pasobra e ta mi welo, caminda awor di Rente Fund, esei ta cas di Shon Gilles Helmund, ta ta imagina cu tur eseinan tambe ta ta di dje, Nan ta ta tin. Anto esun enfrente tambe cu ta esun cu ta Den e cas ei, dia nos ta chikito anto, ta tin un señora di edad avansa ta biba. Segun mi ta Shon Ena e ta yama. E ta, mi sa ku e ta tanta di Shon Di ku Shon Yet, pasobra Shon Di ku Shon Yet ta yòn e tempu ei. Anto tin ora mi mama ta sa manda nos bai kuminda e shon, anto nan ta invitá bo drenta, sinta, dal un te, bo ta haña un kuki. Bo sa e kone mi ta keda kòrda, ta masha leuk mes. Ègt bo sa. Shon Ena bo di eba? Segun mi tabata Ena, mi por un kos asina hangt me bij. Kon bo so a lanta einan? Ke men di Kanti laman. Muchi playa. Si, kanti laman. Nos ta biba den e kas heel promé ta biba Shon Bubu Boy, e kas manera forma ha, un forma. Despues a biba famia Van der Hoeve mi ke sa of Chirino a biba promé kaba Van der Hoeve. Van der Hoeve ta un meneer di skol. Anto Chirinonan, anto mi ta kòrda Olga tabata traha pan. Ta traha pan, pan rondó fresconan asina en cu nan ta hinca cu forki. Ora cu sa di Felipe? Si. Anto Felipe ta tin su stoel den e cuarto mas patras, caminda nan ta drecha djente ke cos ni. Awel, pero ta tin ey banda, anto banda di nan ta tin crana, anto ta tin Johnny cu Wesley, anto cu Ria cu mi, Nos ta bai landa purba duik ku e santu pero no pegá pegá no, bai mas afó bai wak ken keda boi awa mas tantu minuut ke kon ei, eseinan mi ta kòrda. Mi laman a kore manera un liña kòrda den bo bida, bo a lanta. Sí, Bo nos a sinta lanta. manera bo mama ku tabata. No, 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 mi mama, mi mama ta bai landa ku nos anto e ta buta un su su zwemband anto e ta mara dos kabuya, un kabuya ku Ria, un kabuya ku mi, anto nos ta bai ku chup. Pero nos ta landa, anto ya, bo ta siña si. Mi ta kòrda un bia nos ta kana den laman òf ta kiko nos hasi, anto riaba ne bai abou asina aki, nèt a mira, anto e ora e a kue na su kabei asina aki i se bin. Pero nos ta chikitu ainda e tempu ei, anto mi mama ta sintá na kantu, so e ta e ta masha kos di laman, no. Hij si? Si, mi tata si, mi tata ta. Landa bai Klein Bonaire, landa bai afó, ku e tortuga bai landa kuné. Si e ta tin un tortuga den un un bia nos a mira den un pelicula, bo ta mira ta bin ke ku e pero mi sa ku te a konta mi of tabo ku un bia la mi un tiki miedo atake anto ku e. E kos ei ami mi por bisa ku ta bèrdat ni no pasobra ami no a tende di dje. Ma mir'é den e buki ku e manera skibi, kon yama e hòmber yu? E manera ku ta biba na Zuid ayá un makamba ku a skibi un buki. Wilco Bergmans? No, no ta Wilco. Pero anyway nan a, el a skibi ku el a haña atake kurason anto ku e tortuga a push'é, push'é, push'é mand'é kantu bèk. Semper ke mi sigur abo no a tende nunka di dje mes? No, loke si mi a tende Ku e tortuga ta bin warskuwe, e ta landa un tiki bin bek, landa un tiki bin bek, anto hisa man, hisa un hala asina aki, anto manera pusha mi tata wak. Luga ora mi tata bai wak, e ta mira un un koma ne un kolebra masha grandi mes ta muf ta bai manera, e ta bisa manera size di un drum, na e rand pafó aya, no kaminda e awa Ta cuminsa bira scur mas afo. Anto e ora e ta bay wak asina aki e di e susea nan. Pero e turtuga ta gewoon e ta hinca poco piskechi den su zwembroek den un saki plastic pasobra ora e bin bek e shon ke bin bek. Anto e ta keda dun'e uno uno pa e kada bin bek kada rato asina. E turtuga e ta tinia den boso cura of? E tortuganan ta den e baki di tortuga, anto ta tin un pipa bou tera, bou di kaya, ta bai laman pa pompa e awa di laman eiden. Anto eseinan ta tin ku kambi'é regular, no? Kon bini Jeanette su amor asina grandi pa bestia? Pasobra na un sierto momento einan a bira manera un, ya, un dierentuin chikitu. Sí, sí. E ta tin e. Tortuganan promé, despues ta tin e flamingo, e ta tin un kouchi ku yuana, ta tin un reiger, ta tin un piruwichi, esunnan ku kabé pretu ku ta keda hari hari asina ki nan yama nan laughing seagull. Anto. Despues a bin shon makaku. Mi sa ken a bai laga un makaku keda, el a tum'é kri'é, pero e makaku sí ta un tiki fefelo. Ta di nòmber? Mikey. Mikey. Mikey ta masha fefelo mes. Mikey, e turistanan si nan yega para muchu serka di nan e ta kohe nan tene. Un bia el a kohe un dje muchanan ku ta na bikini, ranka su bikini fichi. El a hui un bia, mi ta kòrda e dia ei si mi tata rabia masha pisá mes. El a hui bai. Anto el a bai na shon Yannan. Anto e ta sinta bati riba dak ayanan. Mi sa ken a kore bin buska mi tata pa yam'é. El a yam'é bin kuné, pero mi tata a rabia mashá pisá e dia ei kuné. E di kuenta ki si un dje dianan aki e makaku no sa deshasí di dje, pasobra un por keda ku e makaku asina aki. Pero e tabatin tambe un kachó, e kachó ku masha. Danny. Danny, no? Danny ta beroemd. Danny, Danny Boy òf Danny? Danny Boy, Danny Boy, Danny. Pero promé ku Danny Kon ta el a tin. Danny? El a konta bo sa Sí, kon? sí, sí. Promé ku ne ta tin Wolf. Dia mi ta chikí ta tin Wolf. Esei tambe ta manera un herdershond pero bruin ku pretu asina. Anto Danny el a hañ'é serka Dòkter David. Dia Dòkter David a bai Kòrsou bèk, el a keda ku Danny. Anto Danny ta un bestia masha masha bon mes. E ta saka potrèt ku tur mucha ku ta bin ke saka potrèt ku Danny, foral potrèt di risibimentu k'esei nan, bo ta mira nan sintá ku Danny den nan paña di risibimentu. Ami ta kere ku Danny ta e kachó ku ta bai den historia komo e kachó mas fotografiá di e tempu den. Mi ta kere si. Si na tantu potrèt ku bo ta mira Danny riba dje. Si. E ta un kachó trankil tambe. Hopi trankil. Un kos di dje si e ta para grita luna. Ora di luna yen, e ta bai para pafó wak e luna anto grita, grita auuuw, meskos ku e wòlfnan. Ta un e kon kon el a muri? Mi ta kere edat, edat. Bo ta kòrda di hende ku el a muri òf? Mi ta kòrda masha bon mes. Ami kier sa. Mi kier sa ku mi tata bai ku un polis pa nan deshasí di dje. Sí. E ta ègt hopi bieu kaba. Pero loke tambe a pasa si ke hei ta ku hopi bia hende nan haña un un flamingo pia kibrá, Sí, un pia. un hala kibrá. Nan mester a amputeer e hala. Semper nan ta bisa bai be pa hei. Tur hende ta kos pa hei. E ta bira manera te un dòkter di bestia si komi. Bon, e ta e ta stima su bestianan, anto el haña Dòkter Krumperman ku tambe ta gusta hasi tipi kosnan asina, nan amputeer esun flamingo su brasa, despues ta tin un, mi sa ku ta amputeer nan amputeer e pia òf ku el a bin ku mitar pia, mi esei mi si mi ta Mi kier sa mi ta tan akinan tampoco na scol na Corsou mi ta kere e tempo ei. Nos sere pida di e dierentuin ei ta tin un boa tambe mi ta Ah si, ta otro ko. Ta kiko pasa di e? E boa ta tempo ku nan ta traha waf di e neka ku ta bin container ke kone e kone lo a bin Boneiru pasobra nan ta haña e bestianan riba kaminda trapa of kon. Pero esaki lo a skapa, anto el a bai biba den e kuebanan den Seru Largu. No, no ta bèrdat, esaki no. Esaki ta di Tanta No, no, Harriet. no, Tanta Harriet. Esaki, Tanta Harriet. Tanta, ta tin un, un piloot di ALM, Comer. Anto Comer a bin ku un boa chikit asina aki. Anto el a duna su kasá. Sa di aki no. Anto nan hib'é pa Harriet. Harriet ta tin un dje krusnan den kushina, el a kolog'é, e ta kana kuné rònt di su garganta bai kanta Summertime den Flamingo Beach ke koné. Riba un bon dia e boa a verdwijn. Timo, e ta yama Timo. Anto el a pidi tur e muchanan di den Noord ei si nan mira Timo, pasobra nan ta pasa bai landa ke kone, anto el a bisa e muchanan e bestia hui, wak si boso por hañ'é. Nan hañ'é. Despues hopi aña e bestia a blo. E hendenan a wak e den kueba, nan a bin buska mi tata, nan a bai ku el. Mi ta kere seis, ocho hòmber mester a karg'é. Tin un potret di dje den buki di Bobo di Heit, no? Aha. Nan a karg'é bin kuné, el a resultá den dierentuin ei tambe. Hopi kos ta pasa einan, Jeanette, na bo Sí, skulai. anto e bestia ta kome un un galiña, laga bisa riba un galiña e por wanta dos siman. Riba un un por ta un paloma òf un djaka e ta wanta un ménos, no? E Pero. ta e ta duna bibu, e ta duna. Bibu. E kos ta kruel si, pues e e galiña ta pone webu tur ei den nan no. Anto e e e tambe lo sa ku e mester te kome un dia, pero e kos ta fis pa bo wak, pasobra e ta kohe tene, e ta chok'é, djei e ta manda e kabesa den promé, anto e pianan e hala nan a keda kos, e pianan a keda flap afó, poko poko e bai aden. Anto bo ta drumi, e ta drumi kasina un bòl. Anto e bola ba bira mas chikí bai te yega te yega ora ke yega na el a kaba na nada. Ok. Nos ta kombersando awe den e programa aki ku Jeanette Nolen Heitkunning, un persona konosí na Boneiru, konosí tambe su bos konosí na radio pa e programa Beku. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Invitado awe den e programa ta Jeanette Heitkoning. Jeanette ta papia hopi fácil riba cosnan di antes paso bo tin un pasion pa e cos aki Jeanette. Bon, nos a lanta einan. Heit a bira conoci pa Heit pa su souvenirnan, pa su sacamento di potret. E hunto cu Maier, no paso di su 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 concurrente of su competidor tabata Karel Maier. Nan tur dos si ta saca potret, mi sa cu mas hende ta saca potret den epoca e añanan cincuenta, pero e e coleccion di Heiti ta hopi grandi, tin un buki a sali tambe di e fotonan. E ta tin un studio. Sí. Sí? Anto, e kos ta bai. Ta tin un dekor, ku a mi mira hopi hotel ku mi a sinta modelá tambe. Ta pas foto so. Sí, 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 sí. E ta tin un sofá ku masha bieu mes, tur na deuk asina aki. Anto e kortina patras. Anto, ya, e hendenan ta bin mas tantu djadumingu despues misa. E nan a bai saka potret. Pasobra nan a bisti nechi, wel nan te saka potret, wel mi tata ta bai kas, habri studio, sinta warda hende nan. Ora tur hende saka potret, nos ta bai, nos a kambia paña kaba, anto nos ta bai kore keiru. Nos ta keiru hopi, rònt Boneiru nos ta keiru. Di mes nan ta invitá boso tambe ora e fiesta di risibimentu na e persona. E nan ta nan ta invit'é bin saka potret na kas. Ya, boso ta kore pa nan vrij af. No, nos no, nos no ta bai. E no ta ke pa nos bai. E ta kore piki punta su so. Anto ora e yega kas e tin ku bai laba e potretnan tambe, no? Ki tipo di hende ta ta? E ta pa boso komo tata? E ta severo of? Bon, e por ta streng si, pero e ta jolly tambe. E ta pret. E ta pret. E ta papia skoi lokonan, e ta Traha duru, e ta mainta e ta lanta trempan, e ta hiba nos skol, djei e ta bin e ta traha, anto despues merdia ora e kaba hiba nos skol si, e ta bai tira su kabes te den tres or kuator e ta lanta bek, anto e ta bai bek den pakus, den kantor. Anto e ta drecha su ko'i oro ku horloge ku e tipikonan ei tambe. Esei ta su fishi ke men ta. Esei ta su fishi, horlogemaker, juwelier. Anto e ta drecha kon ei, anto e ta keda traha te kuator di mardugá nei e ta subi kama. Ke men e ta e ta bai E ta drenta bai drumi trempan. Mi mama ta yam'é bin kome, e ta kome anochi, dja e ta bai bèk aya den, e ta sigui traha, repará si ke kone. Ocenet, e ta tin un tayer tambe tras? Sí, ta tin e werkplaats, ta tin e fotolab. Anto e werkplaats ta ta basta un par di hende tin ta trae na nan. Mi ta kòrda yen di hende ku a trata nicho. Ku si, Nicho Piar, ta tin Carlos Surdu, ta tin Reinaldo Keller, ta tin Gibi Soliano, Boy Fort, ke mas? Basta hopi hende, mi ta kere Ria a ta tin un lista dado momento ku e hendenan ka trae den nan, mi ta kere ta manera un sinkuenta diferente hende a traha den E werkplaats den fotolab ku den pakus. Oh, e ta traha hopi produkto, souvenir. E ta eksportá nan tambe? No, no. Ta aki nan mes den pakus e ta bende nan. Òf tin ora laga bisa un hende di Kòrsou por ta ta puntr'é traha un kopa nan òf algu asina. I e ta sa haña opdracht di gobièrnu tambe manera dia La Reina a bin e mester a traha un ontwerp spesial pa La Reina. Spesial pa prinsesnan, asina ei. E ta usa kaski turtuga, kaski karkó. Kaski turtuga, kaski karkó tambe nan ta traha lampi. Mi tin por ta mari poko e pa mi. Mi tin un karkó einan, mi ta kere ku te a trae tambe un karkó ku bo por supla tambe. Un kaska di karkó bunita pintá. Mi ta wak ku mi pon yema e sora kinan pa tòg nos mustra e televidentenan kiko hei por a hasi segun mi sa kere dje. Pasobra souvenir of bonaire. Bo ta rekonosé algu bo ta kere ta di dje? E letternan parse si. Si, pasobra ta Anne Klomp ta tenié. Anto Anne Klomp via Ria el a yega Boneiru. Ria a tresé pa mi. Pero e tòg e eiland esaki en ta parse manera ku te a pint'é. Esaki si, pero esaki no. Por ta un dje laga mi pone e televidentenan ta wak. E ta un karkó ku bo por supla. No hende a ta suplador di karkó, pero souvenir of Bonaire, esei si bo ta rekonosé heit su su kos en dje. Anto kaski tortuga tambe. Tambe. Ku koral pegá riba un. Por si. No forsa, no forsa. Sorprendé e. Nan usa muhé, nan mester usa muhé ku ku rom ku kos ei pa toka mas mihó. Ah, asina. Asina ta bira, asina ta bira. Of te garganta bo tin. No, no, bo tin, mi por tok'é si, mi por tok'é, mi por duna e tono, si supl'é, mi por duna e tono manera nan ta hasi, pero mi por, mi sa e téknika si. Pero mi ta kere sa e ta un di su su produktonan. E ta pone nan riba un pida Palu di divi-divi, of esunnan ku ta lampi ta riba otro un pida palu. Palu di brasia tambe tabata usa, Sí, no? sí. Anto eseinan ta tin e koraltjesnan tambe pegá riba dje. Pero ya, despues tempu a bira ku no tin mag di saka nada mas fo'i laman, anto e ora el a para e kos ei mesora tambe. Mesun koko dianan a traha e lei, e ta bende ku e sambuyano, duikbril, flippers, snorkel, Harpun. Harpun ku onderdelennan di harpun. Pero dianan a bisa ku ta tin ku stop ku e koi. El a manda kasi tur kos bek, el a keda ku un par di onderdelen te te dianan a kaba. Pero e buska mas pa sigui ku e negoshi ei. E tabata un bon komersiante? Bon, ami ta kere ta basta bon pasobra e negoshi a drai si, El a biba laga den kos bisa. eso? Desei so el a biba so a biba den e negoshi? No, dado momento mi mama mester a bai traha na skol pa yuda kos pasobra bo tin ku paga bo personeel, no? I bo Dus, ta i hopi bo a tin ku traina. paga awa ku lus, bo tin bo gastunan. Wel, mi mama ta traha mas bien pa kria e huishouden. Sí, pasobra ora pa mi ruman Rosa mester trae nan. Sí, Rosa tra. Marlene Abdul. Mi kier sa Erika tambe traha un par di dia por ta. Viola, Viola. Martes. No, Oleana ku despues a kasa ku Silié tòg? Sí. Mi ta kòrda nan leu leu. Sí, sí. Ta basta hende tra'i nan. Kon e por a. Ana Chikí. Ana Chikí tambe a tra'i nan. Sí. Mi ta kòrda. Marlene Abdul. Sí, Marlene menshoné ora ei. E ta tin su su hendenan einan. Sí. I mas despues ta tin Stella Nicolaas ku Iris Semeleer. Elis Saragoza. Elis Saragoza a keda hopi. Te ku Elis tabata ègt, ègt, e ta ègt un negoshante tambe. Ja, ta dushi tempu pa. Sí. Pasobra su mama ta maestra di skol, pero un sierto momento e ta bira prome, prome deputado, no? Nan tabata deputado e ku e tempu ei. Mi da un slok e awa aki. Sí, no. Ami segun mi kasa e tabata prome diputado hende muhe di Bonaire. Por ta bon bo of Of gezaghebber interino, mi sa e ta. No, e ta tin Shon Chechi tambe dado momento ta deputado, mi sa ku ta despues of prome of kon, mi sa. Anto el a bira prome gezaghebber, waarnemend gezaghebber. Esei el a bira. E ta mara na un partido politico? Bon, ta kere den kuminsamentu nei por ta e ta ku e partido di LD nei, pero despues ami sa pasobra na kas ta masha tiki ta papia di politik, masha tiki. Mi tata ta bisa semper ora bo tin negoshi bo no por mete ku politik. Bo por ta nan ta bisa kleur bekennen. Nan no ta gusta hasi koe. Ke men nan ta bai vota, nan mester vota i nan nan ta bisa semper nos a vota bon. Nan no ta keda sin vota of vota blanco ke koe kens nei. Nan ta vota, nan nan ta bai tras di e persona ku n'e momento nan ta kere ta esun ku nan mester Mi vota. ta kòrda bo tata mi entrevist'é kòrtiku of kòrtiku mei ora riba un kasèt ku mi tin einan. El a konta hopi kos, por ehèmpel un biaha ku avion a hera kai ku Oh nan. ya. E tabata e ta un di e primeronan ku ya tempu ku Lions a lanta, un di e fundadónan di Bonaire Lions Club. Ta hopi kos a hasi den su bida. Sí. E ta e tabata mazòn tambe. Esei el a konta Sí, mi. Anto tambe. e ta e ta e ta un hòmber di mil kampaña mi den ta bisa. E kuent di avion Ank Klomp Sí. tambe ta den e avion. Ah, oké. Si mi no ta erá e ta úniko muhé na bordo. Nan a bai un kos di Lions na Sint Maarten. Anto ora i bi bek, e piloto tabata Dolf Seth. Anto nan haña nan den un luchtzak, ke men dado momento e avion gewoon manera kai. Anto el a sak'é, pero e hende a spanta benauwd si. Ta tin mi tata ku Tom Hernandez ku mi ta kòrda. Klomp. Ank Klomp, mi sa ku ta Soré, Nol Soré por ta, òf. Tom Hernandez, mi a bisa Tom? Sí, bo a bisa Tom. Sí. Esei nan mi ta kòrda sigur, pasobra e avion mi ta kere ta karga e piloot anto ku tres òf sinku hende mas, mi ta kòrda kuantu ta tin. Loke mi ta mi ta kòrda semper di hei ta tambe ku e ta falta dede. Sí. Ta kiko pas'é? Ta suma. El a zag e den zagmashin. Awor hopi hende ta kere ku ta tortuga a kom'é, pero e ta zag anochi, e ta bai bai drecha su pida palunan ku su kosnan. Awor ami ta kòrda kla kla, el a grita, Godverdomme, masha duru mes, kore bin paden ke pida dede, anto el a bisa mi mama ku e ta e ta bai hospital. Anto asina mes el a kore bai hospital, nan a mand'é Kòrsou su siguiente dia, pero e dede un pega nunka. Òf el a pega pero en pega. Anto probablemente nan lo hink'é den ijs òf algo, anto e ora e ta skapa. Bo no bo no mag hink'é den ijs, bo tin ku pon'é den un ko'i plastic ku awa di ijs p'e keda friu si, pero no p'e vris. Anto, ya, una bes ke pida muri, e no ta pega nunka El a bai mas. Kòrsou tòg? Of wèl? El a bai Kòrsou, nan a peg'é na Kòrsou. Pero e no pega nunka mas. Pero danki Dios ku e tabata linkshandig, ku e ta por a sigui skirbi, traha, etcetera. Pero mi a mi kòrda un bia kla kla dilanti e pòstkantoor mi top'é. Einan mi sa top'é ma diferente bia. Sí, ta tur hende ta topa e otro. Sí, o mi ta sinti manera pa malu e ta hinká mi ke man ei. E ta e ta real no. Anto bo ta sinti e dede, anto tin ora ora ke duna bo man anto ta manera gaña kishikí ke dede, anto hendenan ta ègt spanta, bisa ta kiko esaki? Sí, mi ta tin real di dun'é man, bo sa. Sí, pasobra e. Bo ta duna e man, pero e dedo entei, bo ta sinti un. Oh, e ta real, e ta real. Pero ya, ta, ta, e ta, e ta bira tòg un parti di historia di Boneiru e bo ta bisa e ku Mayra keda kinan Brandel, Brandel despues a bai for Boneiru, no? Sí, nan a bai. Pero si nashon si e keda, e ta tin kontakto ku ku Filani, ku tambe ta yama Jules. Ah, si? Si, Julius Filani. Filani. Sin nashon. Sin nashon. Na sin nashon sa bisa ke dje bishte, so nan nan tabata. E ta, el a trapia tambe. Chayadi ku sin nashon ta biba den, patras di nos kas, e kas di Shon Bubu Boy, ku ta ariba abou, den kurá ta tin dos tres lugá chikitu. Anto Chayadi den un, Filani den un. Anto nan ta bin traha den werkplaats. Pero nos ta tin manera mie di Filani, pasobra e sa kana ku un palu, no? Anto e ta keda wak bo, wak bo asina aki. Anto kasi tur mucha ta kore p'e. Anto e ta fluit hopi, no? Djaleu bo ta tende ta kana ta fluit, fluit, fluit ta bin asina ei. Despues nan a biba otro kaminda pa di Sí, nan a bai biba Bandi van der Dijs, ke men awor ki kaminda e shopping mall ta, einan tambe ta tin, nan ta ei ainda? Ta tin poko edifisio chikitu kòrá tambe, eiden tambe nan ta biba bandi otro. Filani ta bailando tur mainta, e ta yega na kanti laman, buta su pañanan, mi kier sa ta blo su no e lo ta landa, anto e ta bin bèk, bisti su kosnan, bai. Nan ta bisa ku e kasitanan ei ta kasitanan pa nan dakloos. Ah, si? Si, si. Si no mester grandi konta mi, bani, bani van de Dijs, ke playa ta tin sueñonan hopi apart, no? Markante ku ta kana rònt einanan. Ami ta kere ku ta hendenan ta trapa nan ta biba ei den. Si, si, yo, nan ta bisa sa den tempu di sklabitut. Ah, Pues esun di ya. Van de Dijs nan ta bisa ta hopi mas promé asta. Ku, ya, ta hende ku ta trapa nan, bèrdat, ku ta biba einan. Boso a bai skol di mesa aki na Bonaire. Boso ta katoliko, no? Sí, nos ta katoliko, batisá, bai misa. Nos a bai Bernarduschool. Despues mi a bai Kòrsou. Nos tur, mi mama a bai biba ku nos na Kòrsou pa un aña. Anto e ta duna lès vierde klas, Ria den vijfde, ami den zesde, na Bernadette College. Anto pasobra mi mama di tòg Dor ku sùrnan tambe ta bisa ya e muchanan tin bai zevende klas pa nan bai pa nan por bai Kòrsou sigui mulo òf HBS, MMS. Anto e ora ei mi mama di no e ta preferá pa nos haña un aña skol di Kòrsou pa por catch up mas mihó no. Anto nos a bai Bernadette College despues dje aña ei a mi a bai internat pero mi a wanta nèt tres luna so. Mi piki tur mi konan bin kas. Mi di ku mi mama, mi ta bai mas. No, na Alverna. Ah, ok, Alverna. Anto, nos ta hende bon konosí ku otro, Geraldine Sealy, Rachel Domacassé, Gerda Janga, ami, Sally Pourier, ke mas? Ta tin un mas segun mi. Nos ta seis di Boneiru, ta tin un par di Aruba, asina ei. Pero mi no ta gusta niun tiki. Anto m'a bin bek, m'a bai Mulo. M'a bai den e ouwe Mulo ariba bou ei. Ah, kasi frater nan bieu. Si. Nos ta sinta den zevende, mi ta korda Eugène ku Leo ta den mi klas. Anto Herbert nan ta den e otro klas, nan ta den achtste, pero e bentana ta aki, nan ta sinta einan, bo ta mira nan. Filomena Martijn Mi ta ku. korda, mi ta sinta einan, pero no komo tempu di Mulo, komo Lagere school. Lagere school Frater Aquino. Anto bo ta mira tin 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 edifisio e banda anto aki banda anto mei djente ta tin manera un Un habri. habri. Si, si. Bai riba. Si, anto ta pret pasobra Ku su abou. for di tabla, ku su trapi ku ta Si, cruza den. trapi di tabla bo ta tene zona Anto anto. bo ta pasa den balkon. Te den balkon ei bo ta direct un di klas anto pa e otro bo tin ku bai lora rond. Rond, si. Zevende ku achtste anto abou ta tin negende ku tiende. Ah, e ami si tempu ei nos no ta tin. Dos nan so nan usa di. Ke bai abo bai nan kuminsá milo einan. Si. Sika ken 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 tabata duna nan les? Einan ta tin frater. Kua frat? Ta tin meneer Doutsenberg mi ta kòrda. Meneer Lemmens tambe ta tei, meneer Doutsenberg ta tin frater. Frater Cipriano tambe ta tei ke. Mi sa ku e ta tei Fidjaya òf n'e otro skol mas ainda despues. Anto. Meneer Frans. Juffrouw van der Put. Ah, van der Put. Ta un hende mucha konosí no. Juffrouw van der Put. E ta tei. Anto meneer Frans nos a hañ'é na e otro mavo. Na Meneer Lemmers Mulo, ta un homber Mulo. masha severo, no? Ta di miedo di dje. Streng, streng. Miedo di dje mes. Mi ta Ah, kòrda bo. keda un aña, despues di un aña el a bai si. Alivio ku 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 el a bai. Pero Mulo, Mulo, Mulo e tempu ei tabata, ya, ta ta Bo bai mira ta un kos grandi no, pasobra prome Sí. ke esei ta Kòrsou nan Kòrsou mester a ta tin ku bai. bai, sí. Anto e tabata dia nos a bai despues, pasobra amo a bai Kòrsou bèk, dia Ria a bai Kòrsou internat, amo a bai biba serka mi wela, pasobra mi di, mi tambe ke bai, mi mi ke bai skol di Kòrsou, kiko kiko, mi mama di, sí, pero abo no ta bai mas, no, bo ta keda aki, mi di, no, mi no ta keda, mi ke bai, anto mi wela ku mi tantanan A papia ku mi mama bisa laga e bin biba seka nan. Anto asina m'a bai biba seka mi wela. Ya. Ya. I mane da. M'a keda dos aña. Na Kòrsou. Despues do Ria a bin bèk despues un aña ku un par di luna e ta tin heimwee el a bin. Anto ami si a keda m'a kaba e tweede jaar pero mi mester a keda sinta pasobra despues ku Ria a bai e sociale controle tambe a verdwijn. Anto mi ta voer uit masha na skol. Anto raport ta bin malu, ma kere mi por dreche pa mi bai over luga Miami ku tres vier ku tres sinku. Amo! Mira aki! Por poko papa hei ta kore trae mi ku faha. Anto e ora ei nan di awor si fiesta na Kòrsou a kaba bo ta bai kaba skol aki nan mes. Anto e ora ei ya kaba ta tin e nieuwe gebouw. Ora, ya, e institutonan ei ta institutonan katólikonan ta ta, pero ku mi punto puntra bo, boso tabata bon katóliko, bai misa tur djadumingu? Sí. Hei tambe? Hei tambe ta bai, hei ta kanta den koor ki kon ei. Despues di tempu e kon ei a kuminsá verwater un poko, pero mi ta kòrda tempu nos ta na internat, nos ta bai mainta na pia bai Habai, einan e misa ta ta, tur dia. Mainta trempan, bin bèk, ontbijt, bai skol. Anto, ya, asina e kon ei ta bai. Mi ta kere boso tabata protestant. No. Tòg no? No. No. Pasobra nan hei ta bini di Amsterdam, ei banda No, nan na, na, nan, bo, mi tata a nase na Tilburg i nan ta katoliko Ah, tambe. ora si, Si, nan tur ta katoliko. Despues nan a bai biba Amsterdam, si, pero su famianan tambe ta Tilburg, Den Bosch. Asina. Anke biba na playa, boso heit uma kama, boso a lanta komo muchi pueblo den playa ku bou ei, mi ta referá. Sí, pero laga bisa na skol sí nan ta atenta nos, nan ta, Jeanette kabei manteka, Jeanette kabei keshi, asina, e, bo sa nan ta, nan ta tòg tenta bo, no, pasobra bo ta otro. Pero ami nunka mi wòrdu mi kabes ke kon ei mes. Mi ta tin hopi amiga. Di barionan? Sí, di, sí, nos ta gewoon bishita hende na kas tambe ke Pero kon tòg nan ta ta bin. straño no, pasobra mi mes a bin, ami ta di un par di aña despues di bo, shete aña, na skol ei, anto bo ta ripará ku tòg ta tin manera un, ya ta tin manera un divishon entre muchanan di barionan i muchanan di playa. Ta e un mucha di playa fácil ku ta gusta òf ku ta frei un mucha di Antriol òf Norte Saliña. Mi sa ku bo ta sinti koe tambe. No, pasobra e tempu nei nos no ta frei di e tempu nei. Ya, pero bo tin bista riba riba muchanan. Ta nos a sinti di Antriol, wak e muchanan di playa. No. Bo ta bo ta Nos ta nos ta hopi será ku nos bisianan. Krana. Krana, Chirino, anto ku Herrera, Shon Julio Herrera, Ellen ku Stella ta nos amiganan, anto ku Carmen van der Ree, pasobra e ta den mi klas tambe, ku Aramida Felix, nos ta hopi será. Pero laga bisa, ya, Lucille ku Gera, Gera ta basta mas bieu fe nos, Mena ta un tiki mas bieu ku mi, mi ta kere, i Lucille ta edat di Ria. Ke men ora na di fiesta di hasimenti aña Lucille nan e tur ta bin. Tur ta anto Gera ta bin pa wak nan. Pa wak e chikitonan, Mena ku Lucille. Bo sa ke mi a lanta hopi pegá ku nan no. Pasobra mi rumannan Violeta, Rosa, Erika, nan Nonoy, nan ta tin un team ku yama The Happy Girls di Oh yes. volleyball. Bo ta kòrda? Sí, kon pa laga. Abo ta den e den Mi ta deporte? Mi no ta den e team pero mi ta bai sa hunga volley sí. Anto mi ta masha amante di volley pasobra na skol un bia Miami ku M'a un bala, anto e dede a sali fe, m'a bai fange e dede a sali fe su lugá, mi mester a bai dòkter, nan a hal'é hink'é na su lugá ke kon'é, pero mi mi ta hunga vòli, pero mi no ta ègt bon den e kos ei pa drenta den un tim. Shanette, nos ora yega, pero mi ta invitá bo pa un par di dia, un par di dia atrobe pa bo bin bèk, anto nos ta papia riba, sí, riba playa di antes, no, sentro. Tiendanan ku ta tin den playa, pana. Takus di Shawn Michael. Shawn Michael. Mona Lisa ta di Josie Boekhout. No, ta bal la pena. Nan ta kushiná. Mi ta invitá bo riba otro siman nos a skohe un dia, bo ta bin bèk nos a sigui papia riba e tópiko i despues tambe riba trabounan ku bo a hasi pasobra hopi hende no sa, hopi hende a mira bo ta traha na Bopec, pero bo a traha hopi mas ainda, bo ta envolví ku turismo, ku tur sort di kos. Sí, Flamingo Beach bo a traha, despues Seca Don na Habitat. Nos ta bin bek yori, Jeanette. Mi a comenzá awe den e programa cu Jeanette. Manera televidentenan a mira, nos por a atendé tur cos. Pasobra den Beko nos a papia tambe riba e tiendanan di antes, riba ken ta bendedó den e tiendanan, kiko nan tabata bende. Esei nos ta warda pa e próximo programa.